Halò a h-uile duine, seo Teadaidh Mòr agus seo Teadaidh Beag. Seo an teadaidh as motha agus seo an teadaidh as lugha. An-diugh tha mi airson beagan innse dhuibh mun leabhar seo, An Teac a bu Lugha. 'S chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Mòrag Anna NicNèill. 'S e beathach coltach ri bò a th' ann an teac, agus seo Gertie, an teac a bu lugha dhiubh uile. Cha toil leatha a bhith cho beag, 's tha i a' coimhead air adhart ri bhith a' fàs mòr, son 's gum bi i cho mòr 's cho dàna ri càch. Ach tron stòiridh seo, tha i ag ionnsachadh gu bheil feum oirre fiù 's nuair a tha i beag agus òg, agus gu bheil i air leth comasach cuideachd. Mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal san fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Cumaibh oirbh a' leughadh! Tìoraidh!